Салам, хаклӑ куракансем! Эфирта Яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑм. Сирӗнпе яланхилех эпӗ, Анастасия Алангина. Ҫамрӑклӑх пурнӑҫра пӗрре кӑна пулать. Эсир вара, яшсемпе хӗрсем, ҫак вӑхӑта мӗнлерех ирттеретӗр? Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе, ӑслӑ кӗнекесемпе, тӗрлӗ усӑллӑ киленӗҫсемпе пулсан питӗ аван. Кирек мӗнле кун та таврӑнмасть, вӑл пӗрре ҫеҫ. Ҫак пулӑмсем те урӑх нихӑҫан та пулмӗҫ. Ҫавӑнпа та чи малтанах ҫак уйӑхри чи паллӑ пулӑмсене аса илме сӗнетӗп. Кӑҫал пӗрремӗш хут Чӑваш Енре Раҫҫей халӑхӗн пӗрлехи ҫемйи ятлӑ фестиваль иртрӗ. Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче Чӑваш Республикинче пурӑнакан тӗрлӗ наци халӑхӗн элчисем пуҫтарӑнчӗҫ, туслӑх никӗсне татах та ҫирӗплетме тӑрӑшрӗҫ. Халӑх уявӗ паллах савӑнӑҫсӑр, ташӑ-юрӑсӑр иртмест. Шупашкарсен умӗнче хӑй вӑхӑтӗнче кӗрлесе тӑнӑ «Здравствуй, песня» ансамбль тухса юрларӗ. Ун юрри-кӗвви нумай ӑрӑва савӑнтарнӑ, паянхи ҫамрӑксене те килӗшет. Мӑнаҫлӑ ҫӗршыв тӗреклӗхне яр уҫҫӑн палӑртакан символ вырӑнне вара ҫав кун Шупашкар тӳпине кӑларса янӑ Раҫҫей ялавӗ тӗслӗ хӑмпӑсем пулчӗҫ. Наци библиотекинче акӑ Михаил Лермонтов поэт ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалласа ташӑ каҫӗ иртрӗ. Унта Лермонтовӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне аса илчӗҫ, сӑввисене те хитрен вуласа кӑтартрӗҫ. Авалхи халӑх ташшисен студийӗнче вӗренекен ҫамрӑксемпе поэт пултарулӑхне савакансем илемлӗ кӗпесем тӑхӑнса вунулттӑмӗш, вунҫиччӗмӗш тата вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрсенчи ташӑ каҫӗсене сӑнласа пачӗҫ. Ҫавӑнтах студентсем валли халӑхсем хушшинче туслӑх каҫӗ иртрӗ. Кунта пухӑннисем Чӑваш Республикинчи, Раҫҫейри тӗрлӗ нацин паллӑ ҫыннисен пултарулӑхӗ ҫинчен те пӗлме пултарчӗҫ. Туслӑх каҫӗнче тутар юррисем шӑранчӗҫ, таджикла сӑвӑ янӑрарӗ. Украинӑран куҫса килнӗ хӗрсем хӑйсен культурине кӑтартрӗҫ. Студентсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн пек каҫсем питӗ интереслӗ. Вӗсем кунта хаваспах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫитес тӗлпулу раштав уйӑхӗнче иртӗ. Вырӑс драма театрӗнче черетлӗ премьера. Сцена ҫине Борис Вахтинӑн «Кӑн-кӑвак юханшыв» пьеси тӑрӑх лартнӑ ҫӗнӗ спектакль тухрӗ. Ӑна театр коллективӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑн-кӑвак юханшыв темиҫе планлӑ. Драма вӑрҫӑра пулса иртнӗ самантсене тата ҫав вӑхӑтри ял пурнӑҫне сӑнласа парать. Режиссерӑн тӗп тӗллевӗ – ахаль ҫынсен вӑрҫӑ умӗнхи тата хыҫҫӑнхи кӑмӑл-туйӑмне ӗҫ-хӗлне уҫса парасси. Ҫак кунсем спорт мероприятийӗсемпе те палӑрчӗҫ. Чӑваш спортсменӗсем Раҫҫей шайӗнчи пысӑк ӳсӗмсем тӑваҫҫӗ. Тинтерех самбо тата армспорт енӗпе иртнӗ тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче пилӗк чӑваш хӗрӗ пьедестал ҫине хӑпарчӗ. Кӑнтӑр Корейӑри Сеул хулинче самбо енӗпе иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче те чӑваш кӗрешӳҫисем хӑйсене маттур кӑтартнӑ. Эдера Лаврентьевӑпа Вера Лоткова ылтӑн, Наталья Степанова кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Армспортра палӑрма ӗлкӗрнӗ Олеся Игнатьевӑпа Эльмира Алеева Литвара иртнӗ тӗнче чемпионатӗнчен кӗмӗл тата бронза медалӗпе таврӑннӑ. Юпа уйӑхӗнче Омск хулинче гимнастика енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Раҫҫей кубокӗшӗн пынӑ тупӑшура Чӑваш Енри чи маттур аэробист, спортӑн тӗнче класлӑ мастерӗ Алексей Германов соло, таш гимнастики, гимнастика платформи номинацисенче виҫӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Ижевск хулинче маунтинбайк енӗпе велокросс дисциплинӑра мала тухассишӗн Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртусем иртрӗҫ. Кӗрешӗве тухнӑ чи вӑйлӑ 100 ытла спортсмен хушшинче пирӗн ентеш 15 ҫулти Олеся Крылова кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Чӑваш Республикин тӗп хулинче пӑр ҫинче конькипе эрешлесе ярӑнассипе пӗрремӗш хут ӑмӑрту иртрӗ. Шупашкарти ҫӗнӗ ӑру каток ҫинче Шупашкар, Йошкар-Ола, Хусан, Волжск тата Зеленодольск хулисенчен 65 спортсмен хушӑнчӗ. Шупашкарта пурӑнакансем тата хӑнасем пилӗк ҫултан пуҫласа вунӑ ҫула ҫитнӗ ҫамрӑк спортсменсен пултарулӑхӗпе киленчӗҫ. Паянхи ҫамрӑкӑн ӑнӑҫлӑ пулма, пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыма тӑрӑшмалла. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Олеся Игнатьева шӑпах ҫак шухӑша мала хуракансенчен пӗри. Армспорт спорчӗпе вӑл виҫӗ ҫул каялла кӑсӑкланса кайнӑ. 21 ҫулти хӗр алӑ вӑй виҫессипе Европа чемпионӗ, юниорсем хушшинче тӗнче чемпионачӗн кӗмӗл тата бронза медалисчӗ. Унсӑр пуҫне вӑл Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн членӗ. Унӑн пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех паллаштарас-ха сире. Салам, Олеся. Салам. Вот эсӗ пирӗн республикӑшӑн тата университетшӑн питӗ пултаруллӑ ҫын шутланса тӑратӑн. Каласа пар-ха пире, ӑҫтан эсӗ спортпа интересленме пуҫланӑ, хӑвӑн пысӑк ҫитӗнӳсем патне мӗнле ҫитсе пултартӑн? Эпӗ вунпӗрмӗш класс пӗтерсен хамӑн тренерпа Алексей Леонидович Атласкинпа паллашрӑм. Ун чухне август уйӑхӗнче пирӗн Канаш районӗнче ӑмӑртусем иртрӗҫ, физкультурниксен кунне ирттерчӗҫ. Ҫавӑн чухне эпӗ унпа паллашса ҫак армспорт секцине ҫӳреме пуҫларӑм. Ҫав ҫул эпӗ Чӑваш патшалӑх университетне журналистика факультетне вӗренме кӗтӗм. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ мана кунта армспорт секцине ҫӳреме меллӗ пулчӗ. Ҫавӑнпа та вот 2010 ҫултанпа ҫак залра хамӑн тренировкӑсене ирттеретӗп. Армспортра сана мӗн килӗшет? Ӑмӑртусем иртнӗ май эсӗ хӑвна мӗнле туятӑн, мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулатӑн? Армспортпа туслӑ пулни мана ытти регионсене, ытти ҫӗршывсене тухса ҫӳреме май парать. Ҫавӑн пекех ытти халӑх ҫыннисемпе паллашса вӗсен культури ҫинчен ыйтса пӗлни мана ӗнтӗ ҫак питӗ пулӑшать. Ҫавӑнпа та манӑн интерессем ӳссех пыраҫҫӗ. Ҫак армспортпа туслӑ пулни мана питӗ пысӑк ҫул уҫса пачӗ пурнӑҫра. Йывӑрлӑхсене пӑхсан ӗнтӗ малтанах армспорт секцине ҫӳреме питӗ хама йывӑрччӗ пӗрремӗш курсра астӑватӑп. Вӗренӳ хыҫҫӑн ӗнтӗ каҫ енне килеттӗмччӗ те эпӗ. Никама та та палламастӑн. Хӑшӗсем ӗнтӗ пурте ӗнтӗ санран аслӑ ун чухне. Вот, ун чух вот пӗрремӗш утӑмсем тума мана 2010 ҫулта чӑнах та йывӑр пулчӗ тесе шутлатӑп. Ман занять кунта ӗнтӗ зала та питех ун пек чун туртмастчӗ. А халӗ ӗнтӗ ҫак темиҫе ҫул хушшинче ӗнтӗ ҫак зал ман тӑван киле килнӗ пекех ӗнтӗ ҫӳретӗп. Зал чӑнах та хама чуна туртать ӗнтӗ. Кунта тӑван тренер, юлташсем пур, ҫавӑнпа та ҫак стенасем ӗнтӗ уже хамӑн тӑван килти пекех ӗнтӗ пулса тӑчӗҫ. Эсӗ тӗрлӗ шайра ӑмӑртусене хутшӑнса курнӑ. Пире каласа пар-ха, саншӑн чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑрту ӑҫта иртнӗ? Кӑҫал манӑн чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑрту Баку хулинче иртрӗ. Унта юниорсем хушшинче Европа чемпионачӗ иртрӗ. Баку хулинче иртнӗ чемпионатра манӑн сулахай алӑпа ҫӗнтерме май килчӗ. Чӑнах та ҫак ҫӗнтерӳ ӗнтӗ манӑн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать, мӗншӗн тесен эпӗ юниорсем хушшинче кӑҫал юлашки хут хутшӑнатӑп. Кайран ӗнтӗ тепӗр ҫултан эпӗ аслисем хушшинче кӑна хутшӑнма пултаратӑп. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ тӗнче чемпионатне кайса килтӗмӗр. Унта эпӗ 21 ҫул, 21 ҫулчченхи юниорсем хушшинче сулахай алӑпа иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илтӗм. Сылтӑмӗпе вара виҫҫӗмӗш. Вот ҫак медальсем маншӑн чи хаклисем. Ӑмӑртусене хутшӑннисӗр пуҫне Олеся хӑйӗн тавракурӑмне те анлӑлатать. Тӗрлӗ ҫӗршывсемпе регионсене тухса ҫӳренӗ май вӑл хӑйӗнпе пӗрле яланах фотоаппарат илсе ҫӳрет. Кашни ҫул университетра тӗрлӗ фотовыставкӑсем йӗркелет. Ку хутӗнче вӑл Карачаево-Черкеси ҫутҫанталӑка сӑнлакан курав йӗркеленӗ. Кавказ халӑхӗн культурипе паллашнӑ май Олеся унти халӑх ташшине те вӗренсе ӗлкӗрнӗ. Карачаево-Черкеси вӑл Чӑваш Республикипе танлаштарсан урӑхла. Унта ҫынсем те урӑхларах. Унта ӗнтӗ хӑйсен ташшисем, хӑйсен юрӑ-кӗввисем, вӗсен ҫут ҫанталӑкӗ те вӗсен урӑхла ӗнтӗ. Вӗсен те хӑш-пӗр ҫӗртре тӑвӗсем пите-пите хитре. Ҫавӑн пекех Ту ҫинчен юхса анакан юханшывсем питӗ илемлӗ, питӗ кӗрлесе ҫавӑн пек юхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта ҫук, кунта ҫук япаласене эпӗ ҫак выставкӑна йӗркелесен те хамӑрӑн университетри студентсене, преподавательсене тата пурне те хӑнасене те кӑтартасшӑн. Карачаево-Черкессинче мана ӗнтӗ пӗрремӗш каласан вӑл вӗсен ташши килӗшет, мӗншӗн тесен вӗсен хӗрӗсем питӗ илемлӗ ташлаҫҫӗ. Пирӗн те чӑваш хӗрсем питӗ илемлӗ ташлаҫҫӗ. Анчах та вӗсен кӑшт урӑхларах ӗнтӗ. Ну, чӑвашсемпе танлаштарсан вӗсен пӗрпеклӗхсем ҫавӑн пек движенисенче пур, ташӑ движенийӗсенче. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ уйрӑмлӑхӗсем те пур. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӗсен ташши питӗ килӗшет. Ҫавӑн пекех вӗсен апат-ҫимӗҫӗ килӗшет. Вӗсем те хӑйсене евӗрлӗ наци апат-ҫимӗҫӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ҫавӑнпа та вӗсен культури ӗнтӗ питӗ интереслӗ. Мана ӗнтӗ хама ҫав Кавказри халӑхсен культури килӗшнӗрен Карачаево-Черкессинче пулса курни ӗнтӗ тата тавракурӑмлӑха тата ӗнтӗ анлӑлатма май пачӗ. Пӗрремӗш курсрах Олеся спорт министерствине практикӑна кайнӑ. Паян та вӑл пресс-службӑра вӑй хурать. Спорт мастерӗн нормативне тултарнӑ вӑл. тепӗр аслӑ пӗлӳ илес ӗмӗтпе пурӑнать. Тренер ӑсталӑхне алла илесшӗн. Аслӑ шкулти конференцисенчен те пӑрӑнса юлмасть хӗр. Производство практикине ҫуллахи вӑхӑтра яланах пирӗн студентсем телевиденире, радиора, хаҫатра практика ирттереҫҫӗ. Вот ҫавӑнта Олеся хӑйне яланах лайӑх кӑтартать. Каярахпа вӑл иккӗмӗш курсран спорт енӗпе аталана пуҫларӗ. Кунта та вӑл питӗ пултаруллӑ, маттур спортсменка пулнине пӗр асӑрхарӑмӑр. Мӗн май пур таран пулӑшса пыма тӑрӑшрӑмӑр. Яланах вӑл конкурссене хутшӑнать. Темиҫе хутчен республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Хула пуҫлӑхӗн стипендине илсе пире савӑнтарчӗ вӑл. Унсӑр пуҫне эпир ӑна хамӑр университетра хушса тӳлекен стипендие те патӑмӑр. Олеся ҫынлӑх енчен те маттур хӗрача. Вӑл халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес енӗпе питӗ тӑрӑшать. Кавказа кайса тухса ҫӳрет, ытти регионсенче пулать. Унтан вӑл ӑмӑртусенчи медальсемпе кӑна мар, ҫӗнӗ тус-йышпа таврӑнать. Ҫавӑ та савӑнтарать. Ун кил-йышӗ, ашшӗ-амӑшӗ питӗ лайӑх ҫынсем. Вот шкулта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ та Валентина малашне лайӑх специалист пулма пулӑшса пырать пек туйӑнать пире. Мӗнлерех эсӗ студент пулса спорт министерствинче ӗҫлесе тата тӗрлӗ ӑмӑртусене кайса ҫӳресе хӑвӑн ӗҫсене мӗнлерех ӗлкӗрсе пыратӑн? Ҫӑмӑл-и вӑл саншӑн? Ну, ҫӑмӑлах теме йывӑр ӗнтӗ. Занятисене те ҫӳремелле. Халь ӗнтӗ пиллӗкмӗш курса ҫитнӗрен манӑн юлашки семестр ҫавӑнпа та ӗнтӗ кӗҫех диплом ҫырма пуҫлатӑп. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ питӗ ҫӑмӑлах мар, анчах та ӗнтӗ вӑхӑта шайлаштарма май тӑрӑшат, май тупма тӑрӑшатӑп. Ӗҫре те пулмалла, занятисене те ҫӳремелле. Ҫавӑн пекех ӗҫре те ӗнтӗ пулмалла. Унта валли ӗнтӗ эпӗ май килнӗ таран вӑхӑт тупатӑп. Каҫпа ӗнтӗ вӑхӑт, пушӑ вӑхӑт пур чухне эпӗ ҫакӑнта зала тренировкӑсене ҫӳретӗп. Вӑхӑт тупма ӗнтӗ яланах тӑрӑшатӑп. Малашне хӑвӑн пурнӑҫа эсӗ мӗнлерех куратӑн? Ҫитес ӑмӑртусем ҫинчен пире каласа пама пултаратӑн-и? Ҫӗнӗ ҫулччен ӗнтӗ тепӗр икӗ уйӑх. Ноябрь уйӑхӗнче пирӗн Чулхулара Атӑлҫи федераллӑ округ чемпионачӗ иртет. Ҫавӑн пекех декабрьте армспорт енӗпе Раҫҫей, пӗтӗм Раҫҫейри турнир иртет. Хальлӗхе ӗнтӗ унта каясси пирки ӗнтӗ шутлатӑп. Тренировкӑсене ҫавӑн пекех ҫӳреме тӑрӑшатӑп ӗҫ хыҫҫӑн, вӗренӳ хыҫҫӑн. Тепӗр ҫул ӗнтӗ эпӗ аслисем хушшинче кӑна ӑмӑртусене хутшӑнма пултаратӑп. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ хальлӗхе ӗнтӗ шутлатӑп. Армспорта пӑрахас килмест, мӗншӗн тесен пӗрех Ҫапла тренировкӑсене ҫӳресе ӗнтӗ ӗҫ хыҫҫӑн, вӗренӳ хыҫҫӑн урӑхла ӗнтӗ обстановкӑра, урӑх ҫӗртре пулсан те все равно как-то чунра тренировкӑсем хыҫҫӑн все равно ҫӑмӑлрах ҫавӑн пек кӗрешсен унта тренировкӑсенче хӑш чухне йывӑр ывӑнсан ӗнтӗ хама питӗ кӑмӑллӑ туятӑп. Олеся, эсӗ питӗ маттур хӗрача. Сана малашне те, пур ӗҫре те, пур ӑмӑртура та ӑнӑҫусем сунатӑп. Тавтапуҫ. Олесьӑна ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ялан ҫирӗп сывлӑхлӑ, савӑнӑҫлӑ пулма сӗнетӗп. Эх, юрлама пултарнӑ-тӑк, Олеся, сана юрӑ парнелеттӗм. Ташлама май пулсан тӑпӑр-тӑпӑр ташласа параттӑм. Фаворит ташӑ ушкӑнне ҫӳрекен хӗрсемпе яшсем акӑ ҫӗрле кӗвӗ ярсан та ташлама пултараҫҫӗ. Кӑмӑл пур пулсан вӗсемпе пӗрле эсир те пултарулӑхӑра аталантарма пултаратӑр. Классика, халӑх, эстрада ташшисем. Фаворит ушкӑн ку пирӗн стиль мар тесе тӑмасть. Кирек мӗнле хусканӑва та вӗренме, кӑтартма тӑрӑшать. Унӑн ертӳҫи Светлана Григорьева ҫакна ҫамрӑксемпе ӗҫленипе сӑлтавлать. Ташӑра ҫын кӑмӑлӗ палӑрмаллӑ-ҫке. Паянхи хӗрсемпе каччӑсем вара шӑпах ҫавнашкал. Тӗрлӗ енлӗ, хастар, лара-тӑра пӗлмеҫҫӗ. Ташӑ ансамбльне 2010-мӗш ҫулта упӑшкипе пӗрле пуҫарса янӑ вӗсем. Ун чухне коллектива ҫӳрекенсем паян хӑйсен ачисене ташӑ класне илсе килеҫҫӗ ӗнтӗ. Ташӑпа хӑҫан кӑсӑкланма пуҫланине вара Светлана Григорьева ас тумасть те. Вӑл 30 ҫула яхӑн яшсемпе хӗрсене хускану тума кӑна мар, хӑйсене тытма, пӗр-пӗрне хисеплеме, юратма вӗрентет. Ҫамрӑк ӑрӑва паянхи пурнӑҫ таппипе ӗлкӗрсе пыма пулӑшать. Эпӗ ҫак коллектива иккӗмӗш ҫул ҫӳретӗп. Мана кунта питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен эпӗ питӗ ташлама юрататӑп. Кашни уявра тата Ҫӗнӗ ҫулхи концертсенче эпӗ ташласа аннене савӑнтаратӑп. Мана кунта питӗ ташлама килӗшет. Коллектив кашни ҫулах хушӑнса пырать. Ташӑҫсем Шупашкарсене кӑна мар, ытти хулара тата ялта пурӑнакансене те хӑйсен ӑсталӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Акӑ нумаях пулмасть вӗсем Хусантан таврӑннӑ. Халӗ вара Хӗл Мучин тӑван енне, Аслӑ Устюга кайса курма ӗмӗтленеҫҫӗ. Конкурссенче пӗрре мар дипломантсемпе лауреатсем пулнӑ. Ҫамрӑксем валли мӗн чухлӗ мероприяти иртет. Пур ҫӗре те ҫитес тесен питӗ хастар пулмалла. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн пултаруллӑ вӗренекенӗсем кашни ҫул актив шкулне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Унта мӗн тӑваҫҫӗ-ши? Ҫакна пӗлес тӗллевпе педагогика университетне ҫул тытрӑмӑр та. Ҫулран ҫул иртекен актив шкулне пур вӗренекен те лекме пултараймасть. Кунта чи маттуррисене ҫеҫ пуҫтараҫҫӗ. Ҫамрӑк профоргсен вӗренӳре те, тӗрлӗ конкурссемпе фестивальсенче те хӑйсен ӗҫне паха тума пӗлмелле. Кунта вара вӗсем шӑпа хӑйсене пур енчен те кӑтартма, кураторсене ҫӗнӗ шухӑшсемпе паллаштарма, университетри мероприятисене мӗнлерех ирттермеллине пӗлме пултараҫҫӗ. Профсоюз шкулне эпир пӗрремӗш тата иккӗмӗш курсра вӗренекенсен студентсем валли йӗркелерӗмӗр. Вӗсен кашни хӑйӗн вӗренӳ группинче профорг ӗҫӗсене майласа пыраҫҫӗ. Вӗренекенсен профсоюзне ертсе пынӑ май ман ҫак шкула кашни ҫул аталантарса пырас килет. Мероприятин теле Телейӗ вара ҫакӑн пек. Студентсене профсоюз ӗҫ-хӗлне вӗрентесси, структурӑпа паллаштарасси, коллективра ӗҫлеме вӗрентесси тата студентсене хӑйсен таланчӗпе пултарулӑхне пурнӑҫлантарасси. Кӑҫал та ҫамрӑксене валли тӗрлӗ кӑсӑклӑ ыйтусем, конкурссем, тӗрӗслевсем хатӗрленӗ. Яшсемпе хӗрсем пилӗк ушкӑна пайланса тӗрлӗ станцисем тӑрӑх ҫӳрерӗҫ. Вӗсем хушшинче кантрасемпе усӑ курса йӗркеленӗ хӑнӑхтарусем, лазертаг, лабиринт, вӗренӳпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ тренингсем, вӑйӑсем пулчӗҫ. Ҫапла майпа ҫамрӑксем пӗр вӑхӑтрах пӗлӳ илме те, канма та пултарчӗҫ. Аслӑ курссенчи студентсем мастер-классенче аслӑ шкулти пурнӑҫпа паллаштарчӗҫ, тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ, калӑпӑр вӗсенчен пӗринче стипенди ҫинчен каласа пачӗҫ. Ман шутпа, кашни студентӑн стипенди ҫинчен пӗлмелле, мӗншӗн тесен нумай вӑхӑт вӗреннине пула нумайӑшӗн вӗсенчен укҫа ӗҫлесе илме май ҫук. Ҫавӑнпа та патшалӑх вӗсене хавхалантарас тесе тӗрлӗ енлӗ стипендисем уйӑрать. Кашни студент спортра хӑйӗн ҫитӗнӳсене кӑтартсассӑн, пӗтӗм предметпа ӗлкӗрсе пырсассӑн хулари, республикӑри тата Раҫҫей шайӗнчи мероприятисенче хутшӑнсассӑн пысӑк стипенди илме пултарать. Ҫавӑнпа та эпӗ паян студентсене стипенди пирки тата ӑна мӗнле майпа илмелли пирки каласа патӑм. Актив шкулӗн хӑни Ольга Салтыкова пулчӗ. Вӑл психолингвистикӑпа паллаштарчӗ, халӑх умӗнче мӗнлерех калаҫмалли ҫинчен, ал-урана мӗнле тытмалли пирки каласа пачӗ. Ҫамрӑксем тимлесех итлесе ларчӗҫ. Хӑйсене кирлине кашниех паллах ҫырса пычӗ. Салам, хӗрсем, пире хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха. Эпӗ Ирина ятлӑ, эпӗ естественно-научный факультетра вӗренетӗп. Халӗ вара эпӗ пӗрремӗш курсра ҫеҫ. Эпӗ Надя ятлӑ, музыкӑпа ӳнер факультетӗнче вӗренетӗп. Актив шкулӗнче миҫемӗш хут хутшӑнатӑр? Мӗншӗн эсир кунта килес терӗр? Актив шкулӗнче эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Пире кунта хамӑра кирлӗ пӗлӳ параҫҫӗ. Ачасемпе ӗҫлеме, мероприятисем ирттерме тата хамӑра кирлӗ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме. Эпӗ вара школа активна иккӗмӗш хут килетӗп. Пӗрремӗшӗ эпӗ вара ахаль студентсен активный, активный студентсене пулӑшма тунӑ школа активна килнӗ пулнӑччӗ. Халӗ вара эпӗ профорг пулнишӗн ҫак школа активна килтӗм. Ҫак школа активра мана питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ пӗчӗкренпех юратнӑ активный пулма. Вара тавҫӑрса илтӗм те каяс тесе шутларӑм. Паянхи программӑри тӗрлӗ тренингсенче хутшӑнса итлесе ӑҫта сире ытларах килӗшрӗ? Паянхи кун сире мӗнпе асра юлчӗ? Ой, пӗтӗмпех мана килӗшрӗ. Ҫапах та чи астуса юлни маншӑн пулчӗ лазертаг ятлӑ вӑйӑ. Эпир унта пӗр-пӗринне пӑшалсемпе персе ҫӳрерӗмӗр. Ҫыннине лектерсессӗн вара пуҫ ҫинчи шлемӗ вибрировать тӑвать. Ҫавӑ вара питӗ култармӑшлӑ. Вот. Мана вара игровой станцири вӑйӑсем килӗшрӗҫ. Унта пурте пӗрле пухӑнса интереслӗ студентсене аталантаракан мероприятисем иртрӗҫ. Университетра ҫавӑн пек интереслӗ мероприятисем ирттерни сире килӗшет-и? Тата университетри пурнӑҫра ӑҫта эсир хутшӑнатӑр? Мӗн тӗрлӗ мероприятисем кӑна иртмеҫҫӗ пирӗн хаваслӑ чаплӑ университетра. Ҫав мероприятисенчен мана чи килӗшни пулчӗ халь Перловка ятлӑ мероприяти. Хӑҫта пӗтӗм университетри пӗрремӗш курссен ачисем, студентсем участвовать турӗҫ. Эпӗ, эпӗ те унта пултӑм. Зрительный залра ларса ачасене алӑ ҫупса лартӑмӑр. Питӗ сплачу тӑваҫҫӗ ҫак мероприятисем. Эпӗ питӗ савӑнтӑм, что ҫак университета вӗренме кӗнишӗн. Мана та питӗ килӗшет кунта ҫын пек мероприятисем ирттерни. Кунта хӑвна кӑтартма пулать, нумай пӗлӳ илме пултарать, пулать. Сирӗн шутпа ҫавӑн пек мероприятисем татах та кирлӗ-ши, кирлӗ-и студентсемшӗн? Ман шутпа, ман шутпа кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн студентсем тин кӑна вот эпир вот тин кӑна шкул пӗтертӗмӗр, никама та палламастпӑр. Эпир пӗччен ҫак ҫӗнӗ тӗнчере, пирӗншӗн ҫак тӗнче вӑл мӗнле каламалла ӗнтӗ, эмоцисемпе пуян. Пирӗн пуринпе те паллашас килет. Ҫавӑнпа та ҫак мероприятисем пире питӗ пулӑшма пултараҫҫӗ. Малашне университетри пурнӑҫра хӑвӑра мӗнле куратӑр тата хӑвӑр уйӑрса илнӗ профессипе ӗҫлеме кӑмӑлласшӑн-и эсир? Ҫак ыйту ҫине ман ҫапла хуравлас килет. Эпӗ хама пӗчӗкрентенпех учитель курнӑ, вӗрентекен, ачасене питӗ юрататӑп. Университетра малашне мӗнле пулакан мероприятисенче пуринче те участвовать тӑвас килет. Мӗншӗн тесессӗн уншӑн пысӑк стипенди параҫҫӗ, ҫӗнӗ туссем тупатӑн хӑвӑн валли, хӑвӑн способностьсене уҫатӑн. Эпӗ питӗ савӑнатӑп ҫавӑншӑн. Эпӗ шеллеместӗп Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кӗнишӗн. Кунта вӗренсе хам та нумай пӗлӳ илтӗм, ачасене те малашлӑхре пӗлӳ парса пӗлӳ парса пулӑшас килет. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх Сарисен ушкӑнӗ чи тусли те пултарулли пулчӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫитес вӑхӑтра пурте пӗрле кинона кайӗҫ. Мастер-классенче чи хастарри тата лидерка паллисене ытларах пухаканни физкультура факультечӗн студенчӗ Сергей Галкин пулчӗ. Актив шкулне ирттерни чӑнах та питӗ усӑ пулнине аслисем питӗ лайӑх туяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашниех кунта ҫӗнӗ туссем тупать, хӑйне ирӗклӗрех тытма хӑнӑхать. Хӗлле те профком ӗҫченӗсем аслисем валли ҫакӑн евӗр шкул йӗркелӗҫ, татах та кӑсӑклӑ программа хатӗрлӗҫ. Кирек миҫе ҫулта пулсан та пиртен кашнин чунӗнче ача пурӑнать. Ҫавӑнпах эпир тепӗр чухне сывлӑш хӑмпипе вылятпӑр. Тӗрӗссипе, пӗчӗккисенчен пирӗн вӗренмелли тем чухлех. Ачасем асамат кӗперне курса савӑннине, ешерекен чечекпе киленнине асӑрханӑ эсир? Ҫут ҫанталӑкри кашни вак-тӗвек савӑнтарать вӗсене. Эпӗ те сире самантлӑха, ачалӑха таврӑнма сӗнетӗп. Эх, мӗнле лайӑхчӗ ун чухне! Паян лавккара мӗн тӗрлӗ тетте те пур. Апла пулин те паянхи ачасем те 20-30 ҫул каяллахисем пекех супӑнь хӑмписене курсан мӗн тери савӑнаҫҫӗ. Паян маҫтӑрсем мӗн тӗрлӗ хӑмпӑ кӗлетки шухӑшласа кӑлармаҫҫӗ пуль. Кун пек ӑстасем Шупашкарта та сахал мар. Тӗрлӗ уявсенче халӑха савӑнтараҫҫӗ вӗсем. Артистсем республикӑри районсенче, Раҫҫейри чылай регионсенче пулса хӑйсен пултарулӑхӗпе пӗчӗккисене те, пысӑккисене те савӑнтараҫҫӗ. Супӑнь хӑмписем пысӑк тата ҫирӗп пулччӑр тесе шыва глицерин, чирӗк-чашӑк ҫумалли шӗвек тата ятарлӑ порошок яраҫҫӗ. Ҫакӑн пек хутӑша маҫтӑрсем яланах хӑйсем хатӗрлеҫҫӗ. Эх, Супӑнь хӑмписемпе пӗр самант ҫеҫ киленме май пур ҫав. Ҫавӑнтах куҫран ҫухалаҫҫӗ вӗсем. Ҫак вӑхӑтра вара сӗтел ҫинче кӗске хушӑра ӳкерчӗк ҫуралать. Хӑйӑра пӳрнесемпе унталла-кунталла кӑна куҫарать маҫтӑр. Акӑ-акӑшсем те ҫуралаҫҫӗ. Ку ҫамрӑк ӳнер жанрӗ. Айккинчен питӗ ансат туйӑнать пулин те кӗске вӑхӑтра сюжетлӑ ӳкерчӗк тума ҫӑмӑлах мар. Мӗн сӑнлассине ҫак хӗрсем малтанах шутласа хураҫҫӗ. Хӑш чухне экспромтла та ӳкерме пултараҫҫӗ. Ҫак пултарулӑх ачасемшӗн те, аслисемшӗн те ҫав тери усӑллӑ теҫҫӗ. Хӑйӑрпа пӳрне вӗҫӗсемпе ӗҫлени ӑс-тӑна аталантарма пулӑшать, тимлӗх аталанать. Куравсене ирттерме питӗ пысӑк юрату туйӑмӗ кирлӗ ман шутпа. Эп училище культуринче вӗреннӗ чух питӗ лайӑх вӗрентекенсем пулнӑ ман валли. Вунӑ ҫул хушшинче ҫурҫӗртен пуҫласа кӑнтӑра ҫити тем тӗрлӗ хулара та пулнӑ, тем тӗрлӗ халӑхпа та паллашнӑ, питӗ нумай тӗрлӗ куравсемпе халӑха хавхалантарнӑ. Куракансене чи интересли ҫыннӑн хӑйӗн артистӑн туйӑмӗ, хӑйӗн артистӑн юратӑвӗ килӗшет. Пӗр ӗҫе икӗ ҫын тӗрлӗ майпа пурнӑҫлама пултарать. Пӗр ҫынни юратупа, чун юратӑвӗпе кӑтартма пултарать пултарулӑха, а тепӗр ҫын юратусӑр. Вара ҫавна куракансем сисеҫҫӗ. Юратупа ҫав юрату, юрату урлӑ пултарулӑха кӑтартни ҫеҫ питӗ килӗшет куракансене. Вара вӗсем питӗ-питӗ тата нумай курасшӑн, чӗнеҫ, тӗрлӗ хуласене чӗнеҫ. Пирӗн пата, пирӗн патне те килсе кӑтартӑр-ха тесе калаҫҫӗ, чӗнеҫҫӗ, шӑнкӑравласа чӗнеҫ. Акӑ пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ те. Килӗшрӗ-и вӑл сире тата мӗн пирки пӗлес килет сирӗн? Наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте сетьри страницинче ҫырса пӗлтерӗр. Чипер юлӑр! Яш чух ҫамрӑк чух пирӗн кӑларӑмсене пӑхма ан манӑр. Тепре тӗл пуличчен!